Olebhora nguyomakwayo, angeke uma kuhlongela bhora. So mabezobe ngikhuluma ukuthi lo bathini bathini nguyelebhora. Mina ngikhulume lo mama. Mama, votela i-party that will recognize you. Akhona amaphathi athi umama ehlale eyi-second class citizen. Bazabe kulokugcinile khona bethi hayi silomama silomama, kodwa ithuba lakho uma selifile ukuthi ufike bethi hayi thina sifundiswa ngumama atitongwe namani nemkazi. Abanye baze bathi atitongwe ne hayi votela iphathi eza ekunanzelela ubumama bakho, ekurecognizayo ukuthi ungumama. I-MDCT isandla sethu zasibona silomntwana, asika laba abazithi hayi lokhu ngokwami ngoba iphathi ngeyani ngiyomuntu wonke. Ungabona usuyipersonaliza uba kutsvangirai wayezisekela leyi, yikho la namhla selapha esikhona 15 years elokhu esesihlaleni ngoba besetheni ngokwami. Kodwa thina sifaka umntwana, umntwana lona usitshengisani ukuthi hayi sisakhula, there is room for what? For growth. Kule room yani yokucorrecta, ngoba umntwana ma ekhula uyaphambanisa lapha aphambanisa khona, kodwa avuma ukuqondiswa. Sisonke badala. Nguye lo MP wethu eGwanda Central. Ephalamende mina ngeke ngafika kulamasofa akhudumalayo, abanye abadala ungamfaka esofeni ekhudumalayo ubuthongo buyatshaya. Mina ngiyabona ukuthi igazi lisavuka, ngiyahamba le ngizafika ngibanga umsindo. I'm glad umfowethu lapha la utshile ukuthi wakhona umsindo vele ephalamende. I'll tell you the honest truth, okwenza singadevelop indawo yethu ayisikuthi asilamuke ephalamende. Like I told you ukuthi I've been eparliament several times, bahlale emuva ngale bajumele mazokuthiwani asithi ayisekheni useke njani into ongayizwanga. Mina I'll be there ma kusithi phezu kwetafula leyi ukuthi uspeaker aze angizwe, I will do that. Babone mina kwamanye amazwe ama-youth engena ephalamende ekada phezu kwetafula bezwakala izikhalazo zabo, nami I will do the same. Sezwanana bagwana, ngibe sembuya ngixwayise, bakhona abahle, bakhona abahlakaniphileyo, kodwa basuke bathathelwa amandla. Thina silapha sisemasimini eGwanda, sizolima indwangu, sizolima izifuyo sigcineni, sizolima sizogcina izithelo zethu emasimini. Bona babhabhule indwangu emuva bangena la emasimini, sibananzelele bonapho ngoba uzathi sithulindile umumbu wonke dala uhambile. Ngiyabonga MDCT.